Ас лело атта а долуш, цхьа пайде долуш суннат хьоьху хьуна. ЛадогӀа соьга, сан хьоменаг. Хьо маьждиг чу воьдучу хенахь, ахь доӀа дар. АллахӀ Дала хьо ларвийр ву-кх цу дийнан дахаллех шайтӀан гӀонах. ШайтӀан ницкъ кхочур бац хьо тило а, я дакъаза кхаъ. Атта доӀа ду хьуна, доцу ду хьуна. ЛадогӀа соьга, ас дуьйцу хьуна, дага хьамде. Хьо маьждиг чу воьдуш ала: «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم». Диъ дош бен дац хьуна, юха хьажалахь: «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم». Шу маьждиг неӀарехь и доӀа яздина дацахь, сихонца хьалагӀий дӀаязде иза. Хьал-хьалха цхьа ма валийта оцу дика балхе, хьо хилар дуьхьа суннатан гӀо деш верг. И доӀа динарг мила велахь, цу дийнан дахаллех шайтӀан гӀонах ларвийр ву цо и доӀа дахь. ШайтӀан гӀонах ларвийр ву и цу дийнан дахаллехь. Делил хӀун ду оцу тӀехь? Оцу тӀехь долу делил Абу Дауд дийцина хьадис ду-кх, Албанис сахьихь лерина долу. Ӏабдуллах ибн Ӏамр бин Ӏасах лаьцна, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо элира: Пайхамар вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу воьдуш олуш: «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم». Деккъа и дешнаш аьлла хаьттира, хӀаъ элира. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и дешнаш аьлларг мила велахь, шайтӀано олу-кх шеха и адам цу дийнан дахаллех лардийр ду олий. Деккъа и дешнаш аьлларг мила велахь, маьждиг чу воьдуш, цу дийнан дахаллеха шайтӀан гӀонах ларвийр ву иза. ШайтӀан хаьа-кх шен ницкъ кхочур боций и тило а, и дакъаза ваккха а, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏалашонца и ларвеллан дера. Цу дийнан дахаллех шайтӀан ницкъ ца кхочу цунна зе а дан, и тило.